الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьаб нилъер тӀаде бачӀараб халкъалъулго, махлукъаталъулго хирияв, аввалиназулги ахириназулги Сайид МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб моцӀ нилъее баракатаб моцӀлъун букӀаги. Аллагьас нилъее цере гьарун арал нилъер квешал тӀабигӀатаздаса руссун, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул тӀабигӀаталги лъан, гьелги цӀехун, гьезда рекъон хьвадизеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Цинги авараг кӀодо гьавизеги, гьев разияб гӀамал гьабизеги, гьев вохулеб гӀамал гьабизеги тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъ цӀунеги авараг пашман гьавулевлъун вугеб гӀамалаздасан. Аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер умматалъул гӀамалазул лъикӀалги квешалги гӀамалал киналго Жабраилас росун, малаикас росун вачӀунеб буго. ЛъикӀаб гӀамал жиндир умматалъул чиясул босун бачӀанани, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг вохулила гьелдалъун, квешаб гӀамал бачӀанани, гьев чурейилан Аллагьасда гьарулила. Жакъа цинги гьавулелъулги, холелъулги, чӀаго вугеб мехалъги, хун хадусалаги, махӀшаралдаги жиндир умматалъул ургъелалда ургъел кутакав, Рауфун Рахим абун Аллагьас жиндие сипат гьабуравлъун вугев, гурхӀелги цӀобги орхъолъа бочӀаравлъун вугев, гурхӀел цӀикӀкӀаравилан аварагас Аллагьас сипат гьабуравлъун вугев авараг вуго нилъер, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьаб аварагасул моцӀ бугелъидал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сипатазул, тӀабигӀатазул, гӀамалазул, цинги гьев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щинаб жоялда аскӀоб цинги кванида сабабихьун, вега-вахъиялъ сабабихьун, ретӀа-къаялъ сабабихьун гьесул тӀабигӀатазул бицине Аллагьас хъван батила гьаб моцӀалъ. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Анас ибну Маликидасан бицараб хӀадисалда буго. Анас ибну Маликица абулеб буго: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», салат-салам лъеяв авараг вукӀанила, «ليس بالطويل البائن», гӀадамазда гьоркьов цӀакъго гӀорхъолъа ворчӀун виделеца гьавулев халалъиги гьечӀев, «ولا بالقصير», къокъавлъунги гьечӀев, гьоркьохъо лага гьечӀев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «ولا بالأبيض الأمهق», кутакалда хъахӀав, цинги дол Европаялъул чагӀи гӀадинав цӀакъ хъахӀав, хъахӀаб тӀералъул чи вукӀинчӀила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ولا بالآدم», чӀегӀерав, цинги негразул гӀадинав чӀегӀераб кьер бугев чи вукӀинчӀила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «ولا بالجعد القطط», цинги дол негразул букӀунеб гӀадинаб бугӀургӀараб, кӀулкӀулараб расалъул чи вукӀинчӀила, «ولا بالسبط», цинги цӀакъго ламхараб расалъул чи вукӀинчӀила, гьоркьохъев вукӀанила щивав жоялъулъ. «بعثه الله تعالى», Аллагьас гьев авараглъи кьуна аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «على رأس 40 سنة», 40 сон бараб мехалъ. «فأقام بمكة 10 سنين», 10 сон Маккаялдаги бана аварагас, «وبالمدينة 10 سنين», цинги Мадинаялдаги 10 сон бана. 13 сон банила абураб рагӀи буго, цинги аварагас Мадинаялда. «فتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة», 60 сон бан хадусала Аллагьас авараг жиндирго рахӀматалде жиндаго аскӀове вачана. «وليس في رأسه ولحيته», амма аварагасул ботӀродаги магжидаги букӀинчӀо «20 شعرة بيضاء», 20 хъахӀаб рас букӀинчӀо, 17 рас букӀанила абулеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги холеб мехалъ хъахӀаб рас. Цоги аварагасул сипатал рицунаго, Анас ибн Маликица бицунеб буго: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», авараг вукӀанила «ربعة», гьоркьохъеб лага черхалъул чи, «وليس بالطويل ولا بالقصير», я цӀакъ халатав гурев, я къокъав гурев, «حسن الجسم», кутакалда черх берцинав чи вукӀана, «وكان شعره ليس بجعد ولا سبط», я бугӀургӀараб гуреб, цӀакъго ламхараб, иту тӀамураб гӀадинаб гуреб, цинги Гьоркьохъеб рас букӀана аварагасул أسمر اللون, багӀаркьераб, багӀарлъи хъахӀлъиялде жубараб кьералъул, إذا مشى, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вилълъараб мехалъ, يتكفأ, цо бакӀалдаса гирун вачӀун вугев гӀадин, тӀадагьго вачӀунаанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вилълъун. Цоги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе сипат гьабулаго абулеб буго, цинги Аль-Бараъ ибн ГӀазиб абулев асхӀабас, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, салат-салам лъеяв авараг вукӀанила, رجلا مربوعا, гьоркьохъеб лагаялъул чи, بعيد ما بين المنكبين, кӀигъажалда гьоркьоб бакӀги гӀебав, عظيم الجمة, цинги إلى شحمة أذنيه, кӀиябго гӀиналъул тӀатӀи бугеб бакӀалде щвезегӀан тӀаса расги гӀодобе биччарав. عليه حلة حمراء, гъосда тӀад букӀунаанила цого кьералъул ретӀел, тӀасанги гъоркьанги ретӀулеб жо, багӀараб кьералъул, ما رأيت شيئا قط أحسن منه, киданиги жиндаса берцинаб ретӀел жинда бихьичӀеб гӀадинаб, гьединаб берцинаб, багӀараб кьералъул гӀадинаб, тӀасан гъоркьан ретӀулеб жо букӀанила аварагасда тӀад ретӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги аварагасул хӀадис бицуна, сипат гьабулаго бицунеб буго Бараъ ибн ГӀазибица: ما رأيت من ذي لمة, дида киданиги ботӀрол расги, цо дагьаб кӀудияб расги бугев чи вихьичӀо, في حلة, берцинаб, حمراء, багӀараб ретӀелги ретӀарав, أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасдасаги берцинав чи вихьичӀо дида киданиги. Гьесие букӀанила кӀигъажалде биччан тараблъун бугеб рас букӀанила, بعيد ما بين المنكبين, кӀигъужулъа гӀебав вукӀанила авараг, لم يكن بالقصير ولا بالطويل, я къокъавлъун вукӀинчӀила, я халатавлъун вукӀинчӀила, гьоркьохъеб лагаялъун вукӀанила. Гьаниб цоги бакӀалда аварагасе сипат гьабулаго рехсолеб буго, киданиги цоги жинда цадахъ вилълъунев кигӀан халатав чигун цадахъ вилълъунев вугониги, гьесдасаги ворхатго вихьулаанила авараг, къокъав чигун цадахъ вилълъунев вугони, гъосдаса цӀакъго ворхатичӀого, гъосдаса рекъон цо дагьаб ворхатго вихьулаанила авараг. Гьеб цинги хасди хусусият букӀун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги балагьараб мехалъ гьоркьохъеб лагаялъул чи, кигӀан халатав чиясда аскӀов эхетаниги, гьесдасаги ворхат вихьулев. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сипат гьабулаго ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, Аллагь разилъаяв ГӀали асхӀабас бицунеб буго: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم, авараг, بالطويل ولا بالقصير, я цӀакъго халатав, я къокъав чи вукӀинчӀо, цинги شثن الكفين والقدمين, гьесул кӀиябго цинги кьарияб тӀагьан бугел, хӀалакъал гурел тӀагьан бугел рукӀанила кӀиябго хӀетӀеги квералги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ضخم الرأس, цинги аварагасул цинги бетӀералъул форма букӀанила бихьизе берцинаб, кӀудияб, ضخم الكراديس, рукьбузул конечносталги, гӀараллъабиги чӀахӀиял рукӀанила аварагасул, цинги تكفؤا, цинги цевехунги нахъехунги цинги рекъарав вукӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лагасан. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сипат гьабулаго бицунеб буго ГӀиса ибну Юнус абулевлъун вугев чияс, ГӀали асхӀабасдасан бицунеб буго: كان علي, ГӀали асхӀаб вукӀанила, رضي الله عنه, إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аварагасе сипат гьабун, аварагасул сипат бицунеб мехалъ, цинги ГӀали асхӀабас аварагасе сипат гьабулаан: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم, салат-салам лъеявлъун авараг вукӀинчӀо, بالطويل الممغط, гӀорхъолъа борчӀараб халатлъи бугев чи, ولا بالقصير المتردد, цинги жиндир къокълъи баяналъун бугев къокъав чиги вукӀинчӀо. كان ربعة من القوم, къавмалда гъорлъ гьоркьохъеб лагаялъул чи вукӀана, ворхатлъиги, вицалъиги рекъарав, цинги لم يكن بالجعد القطط, бургӀур гӀараб расалъул чиги авараг вукӀинчӀо, ولا بالسبط, цинги рас цӀвак-цӀваккун хара гӀадинаб, иту тӀамир гӀадинаб расалъул чиги вукӀинчӀо, цинги وكان في وجهه تدوير, гьумерги аварагасул гургинаб букӀана, أبيض, хъахӀаб букӀана, مشرب, багӀарлъи цо дагьаб гъорлъ жубараб кьералда. Цинги أدعج العينين, кӀиябго бер, цинги чӀегӀерав вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, أهدب الأشفار, цинги жиндир безул тӀерхал халатав вукӀана, Цинги جليل المشاش والكتد, жиндир кӀиябго кӀигъалзалда гьоркьоб бакӀ цӀурав вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гьединав гӀемерал руго аварагасул батӀи-батӀиял асхӀабзабаз, радияллагьу тагӀала гӀангьум, гьезул хӀакъалъулъ гьесие гьарурал сипатал, цинги гъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, киданиги досие сипат гьабулаго абулеб буго, Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирица доб тӀохьода хъван буго, Шамил имамасул муфтияс, ШархӀул Мафруза тӀохьода: لواحي زليخا, Зулайхал гъаравашазда, لو رأين أوصاف خده, гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кӀаркьеналъул сипатал рихьун рукӀарани, لتأثرن بالقطع القلوب على الأيدي, дол Зулайхал гъаравашаз, цинги Зулайхаде Юсуфидехун доб квешаб иш тӀалаб гьабунилан абун гӀайиб чӀваран кӀалъараб мехалъ, дос, цинги Зулайхаца дол руччабиги, шагьаралда ругел руччабиги ракӀарун, щивав цоялда кодове нусги кьун, цинги кодове лимонги кьун, цинги гъол сурпаялде ахӀун гӀодор чӀезарураб мехалъ, Юсуф авараг, гӀалайгьиссалам, жанив лъугьинавуна, цинги гъосул гьайбатлъиялъ, берцинлъиялъ кверде росарал гъоз жоёда гъозда лъачӀила, цинги жодоца щиб жо гьабулев вучел лъачӀого киназго квилщал къотӀанила гъоз. Гъоб досул берцинлъиялъул паналъун, паналъиялъ жодого квилщазул къотӀиги къотӀиялъул унтиги гьезда лъачӀила. Гьанже гъолда тӀаде МухӀаммад ТӀагьирица гъол гьабураб назмуялда хъвалеб буго, гьанже гъол Зулайхал гъаравашаздадила, гьав аварагасул кӀаркьеналъул, нилъер аварагасул кӀаркьеналъул сипатлъан бихьун букӀарабанила, дов Юсуф вихьарал гӀадин кверал гурила гъоз къотӀизе рукӀарал, жодого ракӀал ролъизе рукӀанила гъоз, гьеб мехалъ лъазе букӀинчӀила гъоз. Цинги гьев авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир берцинлъиялде киданиги, цинги киданиги инсан вахинчӀев чи. Рижиялъул рахъалъги, тӀабигӀаталъул рахъалъги бищун тӀасияб даража ккурав чи вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги гьединлъидал гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тарих лъазабиги, гьесул сипат-сурат лъазабиги, гьев Маккаялда гьавурав, цинги ГӀабдуллагьилги Аминатилги вас вукӀинги, гьесул анкьумузе, гьесул ГӀаднаниде щвезегӀан, цинги умумузул цӀарал лъазаризеги гьеб нилъеда парз буго. Гьединго нилъер лъималазда малъизеги, гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀабигӀатги гӀамалги хьвада-чӀвадиги нилъ гъосда нахълъидал рилълъунев вугев, гъов вокьулиналъидал нилъеца дагӀба балев бугеб. Цинги нилъеца, нилъее гъов вокьулев ватани, гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемер бициги, вокьулев чиясул гӀадат буго гӀемер бицунев. Цо пуланай гӀаданалъул рокьи ккани чиясул сордоги, къоги, макьуги кинабниги жо гьагъалда бухьун букӀуна. Цинги гьабулеб хӀалтӀиги, гьабулеб цӀакъ бахъиги гъой гӀаданалде щвеялъ гӀоло букӀунелъул гъосул. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вокьулев чиясулги гьабулелъун бугеб авараг нилъеда дуниялалда гӀемер вихьизе бокьарав чиясдила аварагасде салат битӀи гӀемер гьабедила. Аварагасде салат битӀи гӀемер гьабурав чиясе щаклъи гьечӀого БетӀергьанас, цинги авараг вихьи дуниялалда макьилъ гуребги, якъдаталдаги, цинги кьи ворчӀун вугеб мехалъги аварагасул равхӀани цебе бачӀун гьев вихьи ризкъилъун гьавулила. Гьеб жо бихьуларев чи, бихьуларев чи гьеб жо бугила хъвалеб буго цинги ЯгӀсубияс, жиндица салат битӀи дагь гьабиялъул хӀасил бугила гьеб. Гьединлъидал аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул хӀадис буго, щив чи вугонаниги, дун дуниялалда гьелъул рокъов вихьарав чи, гьев чиясда хӀакъикъаталда дун вихьун вукӀуна, дун дуниялалъул рокъов вихьарав чиясда ахираталда дунги вихьула, дун ахираталда вихьарав чиясе дир шафагӀат гьесие хӀакъаб буго, щвечӀого букӀунарила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединлъидал аварагги вихьизе кканани, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг вуго, живго алжаналде витӀаниги, жиндирго умматалъул ахирисев чи, чияс сират бахун гурого, цинги сираталдаса жив нахъе вилълъун сираталда чӀолев, цинги жиндир хӀакъалъулъ, цинги тӀолго цере гьарун аралги, хадур гьаризаревги мунагьал чуралила абуралъун бугеб Аллагьасул рахъалъа амру бачӀана мехалъ, гьеб жо дие бугеб жо буго, дир умматалъе щиб бугеб абун умматалъул ургъел кӀудияв авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ахир къиямасеб къоялъги тӀолго, цинги ГӀарасат майданалда халкъал эхетараб мехалъ, цинги гьеб гӀарасаталъул къварилъиги, гӀетӀги, багӀариги, къечги гьеб жо кутаклъун, заманаги халалъун, нилъер саназул цинги азарго соналъул гӀаднасеб халалъи бугеб цо къоялда жаниб, цинги гьеб гӀемералъун бугеб чи, жив-чиясе жинди-жиндир гӀамал бихьун букӀунилан абулеб буго ахираталъул махӀшаралъул халалъи, гьеб къоялъ цинги гьабизе жо лъугӀун, цинги ахӀи балила махӀшаралда бугеб халкъалъ, цинги жужахӀалъе ритӀизениги нахъе рача жал гьанисейилан ахӀи балеб къоялъ, тӀолго халаикъал кӀанцӀулила авараг Адамихъе даса байбихьун, тӀолго аварагзабазухъе, цинги гьел аварагзабаз, гӀалайгьимуссалату вассалам, жакъа дун нужеда регӀун гьечӀо, дун дирго нафсалъул амруялъ машгъул гьавун вугилан абун ахӀи бан, щивав цояс хадусесде витӀун, хадусесде витӀун, ахиралда нилъер аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер аварагасде витӀараб мехалъ, аварагас: «Ана лагьа, дун вуго гьеб шафагӀаталъе вихьизавурав», – абун, гӀаршалда гъоркь суждаялдаги чӀун, Аллагьасде гьарун, гӀодун, цинги ахӀи балила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ Аллагьасул рахъалдасан ахӀи бачӀунила аварагасухъе: «Я МухӀаммад, цинги, ле, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца бетӀерги суждаялдаса борхе, дуца бокьараб жоги гьаре, дуе цинги гьарараб жо кьела, дуца цинги шафагӀат гьаре, шафагӀаталъе изнуги дуе кьелилан», – абун аварагасде ахӀиги бан, гьеб кӀудияблъун бугеб махӀшаралъул къвалилъиялдаса тӀолго нилъер уммат гуребги, тӀолго халаикъал, бусурманав, капурав, гӀасияв батӀа гьечӀого, тӀолго халкъалъе аш-шафагӀатул гӀузма, кӀудияб шафагӀатил абулеблъун бугеб шафагӀаталъе изну кьолев авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев аварагасул шафагӀат нилъее щвезе бокьани, нилъеца гьев аварагасул суннат щибаб жоялъулъ цӀехон, лъазабун, нахърилълъин, гьеб буго гьелъие шартӀ. ХӀасан устарас хъвалеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, цинги гьал кӀудияллъун ругел гӀарифунал, вализаби, гьаб жал щваралъун бугеб макъамалде, Аллагьас аскӀоб макъамалде щвеялъе гӀилла гьеб бугила эз аварагасул суннаталда тӀадчӀи гьабиялъул кутакалъ. ГӀадатиявлъун вугев бусурманчияс паризаяб гӀамалалда тӀадчӀи гьабулелдасаги цӀикӀкӀун аварагасул суннаталда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннаталда тӀадчӀи гьабулила гьел гӀарифуназ. Гьединлъидал цинги нилъги абадияб рокъор ругел чагӀи гурелъидал, цинги нилъ ругелъидал заманаялъе хӀалбихьизе гьанир тарал чагӀи, гьединлъидал нилъее рекъола, диналъул вацал, нилъеца гьабулелъун бугеб жо, нилъеда Аллагьас абун буго, нуж лагълъиялъе ракьалде риччан ругел абун, хадубцун аварагас абун буго, Аллагьас абун буго нилъеда, нужее гьев МухӀаммад аварагасулъ буго берцинаблъунги мисал, Аллагьасдаги къиямасеб къоялдаги хьул бугев чиясдейилан абун, цинги гьединго абун буго, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца абе дила, гьел дур асхӀабзабазда, умматалъул чагӀазда: «Ин кунтум тухӀиббуналлагьа, фаттабигӀуни, юхӀбибкумуллагь». Нужее Аллагь хӀакъикъаталда вокьулев ватанани, нуж дида нахърилълъун, дир нухги цӀехон, дида нахърилълъун гьабе нужеца гьабулеб гӀамал, гьеб мехалъ нуж Аллагьасе рокьилин абун. Аллагьасе рокьизеги кканани, Аллагьасе рокьулел, Аллагь разилъарал гурхӀарал чагӀазе гурого абадияб рукъалъул талихӀ букӀунеб гьечӀелъидал, цинги Аллагьас жинцаго гьесда нахърилълъин нилъее абадияб талихӀ щвеялъе шартӀлъунги бихьизабугелъидал, нилъее, диналъул вацал, рекъола, цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рекъола аварагас суннат цӀунизе. Аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца гьабулеб гӀадинаб вегиги, вахъиги, инсанасул тӀабигӀаталги хӀажат тӀубаялда гӀунтӀун кинабниги аварагас гьабураб жолъидал бугеб гьеб. Цинги даимго гӀибадаталда рукӀине бокьани, нилъеца гьабулелъун бугеб кинабниги жо, дуниялалъул рокъоб гьабулебщинаб магӀишатияб, цинги кинабниги инсанасул тӀабигӀаталъул тӀалабалги аварагасул суннатги цӀунун, цинги гьабунани, гьеб жоялъул нилъее буго даимго гӀибадаталда ругел гӀадинаб ажру. Аллагьас тавфикъ гьабеги щибаб жоялъулъ аварагасул суннат цӀехезе, гьелда нахърилълъине, цинги гьелда гӀамал гьабизе. Гъол кӀудиял чагӀаз, гӀарифуназ, цинги гъоб аварагасул суннаталде кӀвар кьолеб букӀиналъе цо мисал бачине бокьун буго. Мунагьал чурав КъахӀиса вукӀана ХӀасан устарасул ясалъул вас МухӀаммад Расулил абун, дос каки чурулеб мехалъ бакълъухъа кӀудияв чи балагьун чӀун вукӀун вуго кутакалда внимательно гъосул каки чуриялъухъ. Каки чурун бахъараб мехалъ абун буго кӀудияс: «Расги кигӀан дагьабниги гӀайиб гьечӀил МухӀаммад Расулил каки чуриялда, къиблаялде вуссун чурулеанищил», – абун. Цинги къиблаялде вуссун чуриги, гӀодов чӀолеб къагӀидаги, цинги цебе-хадуб чурулеб къагӀидаги, жиб-жиб лагаялъул чуризе рагӀракьалде щвезабулеб къагӀидаги, лъабцӀул-лъабцӀул гьабиги, кинабниги жо гьаб жо цӀуниялдалъун нилъее паризаяб гӀамалалда жаниб аварагасул суннат цӀунани, 1000 нухалъ паризаяб гӀамал гуреб бакӀалда къватӀибехун, цӀунаралъун бугеб суннаталдасаги нилъее гъолъул ажру цӀикӀкӀараб буго. Масала, цинги фаризаяб какалда гъолъ кверал битӀун лъей, гьадин каранда лъеялъул ажру нилъее цинги чанго суннатал кӀалал кквеялдасаги хирияб буго. Гъодина гӀемераб гӀамал букӀуна нилъеца мугьмалго гӀадат хӀисабалда ругьунлъун гьабун толеб, кӀвар кьечӀого гьабун толеб, цинги жиб гьабиялдалъун нилъее абадияб талихӀ букӀиналде хьул бугеб. Гьединлъидал хасго фаризаяб какалда гъорлъ ругеллъун ругел суннатал цӀуниялде жигар бахъе, диналъул вацал. Масала, нилъее кигӀан дагьабниги жо аварагас нилъее малъи жо тун гьечӀо. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо нухалъ хьитал ретӀулеб мехалъ, аварагасул хьиталда жаниб борохь букӀун, бачӀун цо гъадица речӀун бегизабун буго гъосул хьит. Гъо бегизабураб мехалъ жаниса къоде борохь бачӀун буго. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Ман кана юъмину биллагьи вал явмил ахир, фальюнфид нагӀлайгьи». Аллагьасдаги къиямасеб къоялдаги божулев чияс кӀиябго хьит кӀобокӀейила тӀад ретӀилал цеве. ГьагъадигӀан жоялдаги гӀунтӀунги нилъеда аварагас малъичӀеб жо гьечӀо щибниги. Гьединлъидал цинги батӀаго захӀматаб жо гуро, цинги цо-цоккун жакъа цо какичуялда байбихьун, метер хьитал ретӀиялда байбихьун, сезе кванаялда байбихьун, цинги кинаб жоялда гъорлъ цо гӀемерал жаллъ гурелъул рукӀунел, гьагъаб аварагасул суннатги цӀехон лъазабун гьалда гӀамал гьабунани нилъее гъолъул гӀибадаталъул кири буго. Кваназе бокьуларев чи щив нилъер вукӀунев, лъим гьекъезе бокьуларев чи щив вукӀунев? Гьалда жаниб, цинги масала, кваналеб мехалъ цере квералги чурун, цере хадуб квералги чурун, кварила квералъ цинги гъобги босун, жинда цебесаги кванан, цинги гъоб Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадаталъе, гьединго бусурманчиясул хӀажат тӀубаялъе черхалда къуват букӀине, ялъуни дирго Аллагьас дида хьихьизе тӀад гьарурал, парз гьабураллъун ругел лъимал хьихьизе, магӀишат тӀалаб гьабизе къуват букӀинейилан абураб нияталда гьагъаб тӀагӀам кванани нилъее гъолъул гӀибадаталъул кири буго. КӀаде лъурабщинаб лукъмаялда жаниб нур букӀунилан абулеб буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги цо ункъо рагӀиялда жаниб бачун буго кванил адабал гьари. Цо нухалъ аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги цо гьитӀинаб лъимер кваналеб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосда: «Я гъулам, ле, дир васила, саммиллагь, дуца бисмиллагьги лъейила, ва кул бияминика, кварана квералъги кванайила, ва кул мимма ялика, досда гьалда цеве кверал гьечӀо, дуда цевесаги кванайила». Гьаб жоялъ гьагъабгощинаб кванил адабал жанир рачун руго. Гьединлъидал цинги нилъеца чанги интернеталда раккула, цинги тӀухьдузде раккула, газета-журналде раккула, цо 15 минут, 20 минут, бащдаб сагӀат, цинги нилъер аварагасул тӀабигӀат, гӀамал лъазабиялдеги буссинабун, хасго гьаб аварагасул моцӀ буго авараг гьавурав, аварагасул цинги хӀурматги гьабун, гьелъие гӀоло, цинги буссинабун гьелда гӀамал гьабун нилъее хвасарлъи буго гьелдалъун. Халалъулеб букӀани цо къисаги бицун. Доб хӀежалде арал чагӀазда лъалаха, хӀежалда кинабниги бакӀалда, щибаб бакӀалда бихьизабураб, цӀализе рихьизарурал хириял дугӀаби руго аварагасдаса рачӀарал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже тӀаваф гьабулеб бакӀалда цо пуланав чи вихьун вуго, цо гӀалимчиясда кидаго салават битӀулев. ТӀаваф гьабулелъул салават битӀулев, ГӀарафа магӀарда салават битӀулев, щва-щвараб бакӀалда салават битӀулев. Гьеб мехалъ гъосда абун буго гӀалимас: «Я, дир вацила, диналъул вацила, щибаб бакӀалда хӀежалъул гьабулеб, щибаб бакӀалда цинги рихьизарурал аварагасда рачӀарал маъсуриял дугӀабиги ругелъул дила, дуца дила салават щай дила битӀулеб, рихьизарурал дугӀаби цӀаличӀого?» Гьеб мехалъ бицунеб буго жинц живила: «Инни аълайту гӀала нафси ан усалли гӀала набий саллаллагьу гӀалайгьи вассалам фи кулли хӀалин». Дун гьедун къотӀи босун бугила жинца жиндирго нафсалъе, щибаб хӀалалда дица аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи вассалама салат битӀичӀого теларила абун. Щибила гьелъие гӀилла? Гьес абулаго, жиндир эмен хванила, жиндир эмен хвараб мехалъ жиндие хварав инсул гьумер хӀамил гьумерлъун сверизабун загьирлъанила. Цинги хӀинкъун, хӀайранлъун гьеб инсул гьумер кьижун вугев чиясда гурев, гьадин ворчӀун вугев чиясда цеве инсул гьумер хӀамил гьумералда сверараб мехалъ, хӀинкъун, хӀайранлъарав чи жив гъафуллъун кканила, цинги жинца жинде цеве тӀамунила Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жиндица аварагасде ахӀи банила: «Я Бичасул авараг, дие кумек гьабе, дие шафагӀат гьабе, дир хварав инсул гьумер гьадин хӀамил сураталде буссун буго, кумек гьабейилан», – абун. Гьеб мехалъ аварагас жинда абунила: «Гьебилаха дуниялалда риба кванарав чиясе букӀунеб жо бугила, я дуниялалда, ахираталданиги гьеб хӀамил гьумералде гьумер сверизаби Аллагьас риба кванарав чиясе гьабулеб жо бугила. Амма илаха Аллагьас дур инсул гьумер цинги гвангъараб бакъ гӀадин сверизабун бугила. Сундалъунила Бичасул авараг гьеб сверизабун бугеб? Щибаб сордоялъ бусаде вахун вегулеб мехалъ, гьес жинде битӀулеб букӀараб нус-нус салаваталъул хӀурматалъе гӀоло, цинги дур инсул гьумер цинги гвангъараб бакъ гӀадин хъахӀ гьабунила БетӀергьанас. Гьанже гьагъаб жоги абун, макьилъ ворчӀарав чиясда инсул гьумер букӀахъе гвангъараб, хъахӀаб гьумер батун буго. Гьеб мехалъ нахъа жинца тӀаде босун бугила аварагасде даимго салат битӀизе, щибаб хӀалалде кканиги. Цинги гьагъадинал аварагасул авараг вуго Аллагьасе, Аллагьас бижанщинаб жоялъул бищун вокьулев хирияв авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал гьев аварагасул хӀурмат гьабун гьабураб жо, кигӀан дагьаб букӀананиги, гьеб жоялъул нилъее абадияб хвасарлъи буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги аварагасул тӀабигӀат-гӀамалги лъазабизе, нилъер лъималазда, наслабаздаги малъизе, цинги гьелда рекъон нилъги хьвадизе. Цоги, диналъул вацал, лъазаби буго, цинги аб цӀияб сонги тӀаде бачӀунеб буго. Аб «Ассалам» газета буго щивав чиясул рокъобе бачӀунеб, цинги нилъее бокьараб исламияб суал-жавабалъе, суал-жаваб букӀуна гьелда жаниб, цинги нилъер кӀудиял чагӀазул, аварагасул, цере рукӀарал асхӀабзабазул, гьезул тарих букӀуна гьелда жаниб, какалъул, кӀалалъул батӀи-батӀиял статьяби рукӀуна гьезда жаниб. Гьеб буго, цинги цебе ков-ковухъе хъван таралги гьечӀо гьел, цинги гьаб заманаялъ ругелщинал хъваралъунги статьябиги жалги накълабиги росун, пуланаб тӀехьалдаса босанила абун накълабиги росун хъварал мухӀканал жалги рукӀуна гьенирха. Бокьарав чияс цинги жиндир диналда жаниб ишкал тараб суал хъван битӀани, гьеб суалалъеги жаваб, цинги кьучӀал гӀалимзабаз, кьучӀал тӀухьдузас росун накълабиги рачӀунеб жо буго гьеб. Гьанже гьаб 18-абилеб соналъе гьелъул подписка байбихьун буго. Цинги гьелъие нужехъе щибаб росулъги представительги вукӀина, цинги районалдаги представительги вихьизавун вуго, нужеца рес бугев чияс гьеб жо хъвани лъикӀаб буго, нужее гӀодор рокъор ругел заманалъ лъимал хъизамазеги, цинги нужееги цӀализеги, пайда босизеги, цинги цӀакъ цебелъун нилъехъе бачӀунеблъун бугеб гьеб цӀалиялда тӀачӀи гьабунани, цинги гӀилму тӀалаб гьабулев чиясе букӀунеблъун бугеб ажру, кири щола гьелдалъун, щайгурелъул гӀилмулъидал гъола жаниб хъвараб жо бугеб. БатӀияб политикаялъул жо, гьадинаб жо хъван букӀунаро, цинги динияб жо хъван букӀуна, бацӀцӀадаб гӀилмуялъул жо. СагӀид афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, абулеб, жиндица дила гьеб «Ассаламги» «Нурул Исламги» цӀалун, цинги ахад тӀараде щвезегӀан цӀаличӀеб цохӀониги толарел номерлъун. Гьав АхӀмад афандияс, рахӀимагьуллагь, гьаб гьабсагӀат бачӀанщинаб газета тӀоцебе бахъараб газетаха, АхӀмад афандияс кьолеб буго цӀализе, гъос лъазабун буго жинхъе кьейилан цӀализе. Гьанже къаси лъугӀанани гъоб газета, гъосухъе кьезе бегьуларила, гъоб газеталда бугебщинаб жо цӀалун лъугӀинчӀого кьижуларо вукӀун гъов. Сордо борчӀунги гъодин тӀачӀи гьабулеб букӀун. Гъодинлъидал цинги гъол кӀудиял чагӀазги кӀвар кьолеб, нилъее пайда бугеб жо буго, гьаб жо хъваялде нужеца кӀвар кьеха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.